Сунтаар улууһугар кэлиҥҥи кэмҥэ элбэх баһаар буолуута бэлиэтэнэр сыл саҕаланыаҕыттан сүрбалта баһаар таҕыста, иккитэ биир киһи өлүүлээх. Онон ыксаллаах быһыы-майгы сулууспата үлэһиттэрэ социальнай объектарынан сылдьан сэрэтии үлэтин ыыталлар. Сунтаардааҕы Кэскил социальнай реабилитационнай киин дьиэ кэргэннэригэр уустук быһыыга түбэспит уонна кыаммат ыал оҕолорун көрөр-истэр. Манна 12 оҕо биир ыал курдук хонуктаан олороллор. Олорор дьиэлэрэ эргэ, эбиитин мас буолан баһаартан сэрэхтээх буолууга улахан болҕомто ууруллар. Сыл аайы биһиги министерствобыт хаччы бу пожарная безопасность төр хаччыны оттон биһи көрдүүрбүтүнэн заявка быһытынан хөптөөхтүк көрөр. Ол быһытынан оттон кыра-кыра оҥостон күн бүгүн оттон төһө даҕаны биһи дьиэлэрбит били ис квадраттарынан кыраларын иһин биһиги хөптөөхтүк оҥосто олоробут диэн. МЧС үлэһиттэрэ оҕолор баһаар буолар түгэнигэр төһө бэлэмнээхтэрин тургутан көрдүлэр уонна хайдах быһыыланыахтаахтарын туһунан кэпсээтилэр. Оҕолор баһаар кутталын хайдах дьаһаныахтаахтарын туһунан чуолкай билэллэрэ сөхтөрдө. Инники өттүгэр ким баһаардай буолуон баҕарар оҕолор? Этибили туох түннүк аадьаты оһуохтаахпын. Тыал киирэн баран туох уот өссө күүрдэн биэриэҕин сөп. Баһаарынай үөрэтии тэрийээччилэрэ сүрүн болҕомтону дьон эвакуациятыгар түргэн-тарҕан туттунууга уурдулар. Оҕолор биир мүнүүтэ иһинэн анал ааннарынан куттала суох сиргэ таҕыстылар. Бу тренировка түмүгүн оттон биһиги үчүгэй диэн сыаналыыбыт. Ол курдук бу бэриллибит кэмҥэ бириэмэҕэ сөп түбэһэннэр оҕолор бары таҕыстылар, персонал действиета сөптөөх диэн ааҕабыт. Маннык үөрэтии сүрүн сыала сыыһалары-халтылары булааһын, итэҕэстэри туоратыы буолар. Ньургуйаана Григорьева, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.